Historias y relatos fantásticos. En cada rincón del mundo, incluso en los lugares más remotos, hay personas que alcanzan una edad en la que la vida se convierte en un reflejo del tiempo que dejaron atrás. Algunos son rodeados de amor, cuidados por hijos y nietos que iluminan sus últimos días con cariño. Pero hay otros que poco a poco ven cómo las risas se apagan, cómo las visitas se vuelven escasas, hasta quedar solos, solos con sus memorias, solos con su silencio. Nuestra historia de hoy nos lleva a Mantay, nuestro pequeño pueblo escondido entre las montañas del Valle del Colca. Allí, como en tantos otros lugares, el tiempo parece avanzar de forma distinta. Y fue aproximadamente por los años 2000, tal vez un poco más, cuando algo llegó a romper esa quietud, algo tan cotidiano ahora, pero tan impactante entonces. La luz eléctrica. Aquella luz que viajaba por cables sostenidos en postes de madera. Parece reciente, ¿verdad? Para quienes tenemos más de 50 años, fue apenas ayer. Pero para quienes tienen 24 o menos, es una vida completa, una época distinta, cuando las noches eran guiadas solo por la tenue luz de las estrellas y el calor de una fogata. Hoy recordaremos cómo la llegada de esa luz, que prometía progreso, cambió para siempre las vidas en los que habitaban Mantay, especialmente la vida de aquellos que en su soledad encontraron en el fuego una compañía que ni siquiera la electricidad pudo reemplazar. Al calor de una fogata. Adaptación de Silvestre Suyo. En Mantay, las noches siempre habían estado envueltas en sombras, iluminadas apenas por el tímido resplandor de una llama. En cada hogar, la luz no era más que el destello vacilante de un mechero de querosene, o tal vez el parpadeo de una vela hecha con cebo y un cordel de lana. Estas pequeñas luces bastaban para alumbrar lo necesario: un rincón donde una madre hilaba o la mesa donde una familia compartía el silencio. Los ojos de los habitantes se acostumbraban a esa penumbra, al trabajo nocturno bajo la guía de las estrellas. En los campos, el riego a veces exigía noches enteras de dedicación, donde solo el instinto y la mirada aguda moldeada por generaciones dirigían el agua por los canales rústicos. Era una forma de vida, un pacto silencioso con la oscuridad. Desde lejos, el pueblo parecía sumido en un mar de sombras. Solo alguna ventana dejaba escapar tal vez un resplandor tan tenue que parecía no haber luz alguna. Pero algo había cambiado. Desde hacía un tiempo, en el patio de una casa, se podía ver una luz bastante grande, mucho más viva, que destacaba por las noches. Provenía del patio de una casa. Aparentemente era una fogata. Marcelina recordaba aquellos días lejanos, cuando siendo niña su padre encendía una fogata. Era un hábito que repetía tanto en el pueblo como en los terrenos de cultivo, durante las largas noches de trabajo. Al calor del fuego, él narraba historias que viajaban de boca en boca, cuentos que se habían transmitido de generación en generación, tan antiguo como las montañas que rodeaban Mantay.
Con los ojos brillantes, Marcelina se acurrucaba junto a él, sintiendo la calidez del fuego y la fuerza de su voz, que convertía las sombras en mundos mágicos. Ahora, muchos años después, esos recuerdos eran todo lo que le quedaba. Su cabello, surcado por hilos de plata, caía en mechones sobre sus hombros. Era una anciana. Su padre hacía mucho que había partido, al igual que su esposo. Y sus hijos ahora vivían lejos, en ciudades que ella no podía ni imaginar. Estaba sola, sola con sus recuerdos, sola con su nostalgia. La soledad pesaba como si cada rincón de la casa estuviera impregnado de un vacío que la envolvía. Pero más que la soledad, era el recuerdo de su padre lo que lo consumía. Lo extrañaba, extrañaba la dulzura de su voz, el amor con el que le enseñó que las historias no eran solo palabras, sino un refugio para el alma. Una noche, llevada por esa nostalgia, decidió encender una fogata en el patio de su casa. El fuego chisporroteó, iluminando las piedras gastadas de las paredes y el suelo de tierra. Con la espalda apoyada en la pared, Marcelina dejó que las llamas danzantes la transportaran. Cerró los ojos y por un instante pudo verlo, su padre, frente al fuego, narrándole historias que parecían cobrar vida entre el humo y las chispas. Aquella primera fogata despertó algo en su interior. No era solo el calor del fuego, sino el calor de los recuerdos. Desde entonces, casi cada tarde, cuando el sol comenzaba a esconderse tras los cerros, Marcelina encendía el fuego. Sentada en su patio, dejaba que su mente viajara a esos tiempos de antaño, donde la felicidad llenaba cada rincón de su vida. Y soñaba con los días en que no estaba sola, con las risas que resonaban en la casa, con las voces de su familia y las historias que la envolvían como un abrazo. Soñaba con tiempos mejores, donde el fuego no era solo calor, sino vida. Las tardes en Mantay comenzaban a enfriarse temprano. Las sombras de los cerros caían sobre el pueblo como un manto y el viento se deslizaba entre las casas de piedra, haciendo temblar las puertas y ventanas. Como de costumbre, la anciana encendió el fuego en su patio. Las llamas chisporroteaban y el calor se esparcía suavemente, llenando el aire con ese aroma inconfundible de madera quemada. Mientras se sentaba junto al fuego, apoyando su espalda en la pared de piedra, vio una pequeña figura que se asomaba tímidamente por la entrada de su casa. Era un niño. Su carita asomaba entre el umbral, iluminada apenas por el resplandor del fuego. ¿Qué haces aquí, niño?, preguntó con suavidad, sin moverse de su lugar. El pequeño dio un paso adelante, encogido por el frío. Mis papás están en la chacra, se han demorado y me está haciendo frío. La anciana asintió despacio. No era raro que los niños esperaran horas a sus padres que llegaran de sus trabajos lejanos. Entra, hijo, caliéntate un poco. El frío no espera, pero el fuego tampoco se niega a nadie. El niño titubeó un momento y el calor lo tentó con fuerza y pronto estuvo sentado frente a las llamas. Su pequeño cuerpo tembloroso comenzó a relajarse. La anciana lo miró con ternura. Sus manos estaban ocupadas acomodando un tronco que crujía en el fuego. ¿Quieres escuchar un cuento?, preguntó de pronto, rompiendo el silencio.
El niño levantó la mirada, sus ojos grandes y curiosos se iluminaron como las llamas. ¿De verdad? Claro que sí, pero prométeme que la recordarás siempre. No la olvidarás. Así tú, con el tiempo, también lo contarás. Las historias no son solo cuentos, son vida. El niño asintió con entusiasmo y la anciana comenzó. Su voz, pausada y cálida, llenó el patio con una vieja leyenda de los apus, los espíritus de las montañas y cómo vigilaban a los viajeros perdidos bajo el cielo estrellado. El niño escuchaba embelesado, como si cada palabra dibujara imágenes vivas en su mente. Cuando finalmente terminó, el cielo ya estaba totalmente oscuro. El niño agradeció y salió corriendo hacia su casa, dejando a la anciana sola con las brasas que aún ardían. Esa noche, cuando Marcelina se acostó, sintió algo distinto. Su corazón estaba lleno, como si aquella historia hubiese regresado a la vida para abrigar no solo al niño, sino también a ella misma. Por primera vez en mucho tiempo, sus ojos se cerraron con una sonrisa y en sus sueños no estaba sola. Cuando las penumbras comenzaban a envolver las montañas y el cielo adquiría tonos profundos, la anciana encendía su fogata. Las llamas rompían la oscuridad con su luz danzante y el calor empezaba a llenar el pequeño patio de piedra. Era su ritual, su refugio, pero esa noche no estaba sola. El niño había vuelto con la misma timidez de la primera vez. Se acercó despacio y al verle la anciana le sonrió. Ven, hijo, el fuego te espera. Pero no pasó mucho tiempo antes de que la escena cambiara. Una noche ya no era solo el niño quien llegaba al calor de la fogata. Un segundo niño apareció y luego un tercero. Pronto eran varios los que acudían, guiados no solo por la curiosidad y el brillo de la llama que iluminaba la casa de la anciana. Al principio llegaban con las manos vacías, pero pronto comenzaron a traer pequeñas ofrendas, un trozo de leña, un puñado de hojas secas o incluso una mazorca de choclo para compartir. Aquí tiene para que el fuego no se apague, decían con alegría, mientras depositaban su contribución junto a la fogata. La anciana aceptaba cada regalo con gratitud. Sus ojos quedaban llenos de ternura. Su patio se convirtió en un lugar vivo, donde las voces infantiles llenaban el silencio que antes la abrumaba. Cada noche los niños se sentaban a su alrededor, esperando con ansias las historias que ella traía de tiempos antiguos. Y así, con cada cuento, la anciana volvía a sentirse viva. Narraba con una energía que hacía olvidar su soledad, reviviendo las memorias de su padre, de los días en que la felicidad parecía eterna. Los niños reían, preguntaban, se asomaban, y ella en cada relato sentía que su vida se entrelazaba con la de ellos, como si fueran parte de su propia historia. El fuego no era solo un calor físico, era el centro de algo más grande, algo que ni la anciana ni los niños podrían explicar. Era un puente entre generaciones, un espacio donde las sombras no asustaban porque estaban llenas de magia y memoria. Y cada noche, mientras las llamas ardían y las historias fluían, Marcelina
no solo narraba, vivía el momento. Una tarde, cuando las sombras comenzaban a alargarse en el patio de doña Marcelina, alguien cruzó el umbral de su casa sin previo aviso. Era Renato, un hombre bastante joven, curtido por la vida y el trabajo duro, que llegó cargando 2 grandes atados de leña sobre sus hombros. «Buenas tardes, doña Marcelina», dijo mientras dejaba las cargas junto al fogón. «Traje esto desde los Altos. Pensé que la leña no le duraría mucho con tanta fogata». La anciana se llevó las manos al pecho conmovida. «Renato, ¿cómo se fue a molestar? Esa leña es valiosa para usted. No debió hacer ese esfuerzo». Él sonrió, aunque su rostro acostumbrado al silencio apenas dejaba entrever la emoción que lo embargaba. «No es molestia, doña Marcelina. Usted no debería preocuparse por eso». Marcelina aceptó la leña con una gratitud que iluminó el rostro. La leña era algo que la inquietaba, pues sabía que las noches frías de Mantay exigían más de lo que tenía. Renato, sin saberlo, había calmado esa preocupación. Renato, por su parte, recordaba su infancia mientras observaba a los niños que se reunían en torno al fuego. Él nunca tuvo un lugar así. Quedó huérfano cuando apenas era un niño, sin el abrazo de un padre ni la voz de una madre que le contara historias. Había crecido con lo poco que podía darle la caridad de los vecinos y un pequeño terreno que apenas daba frutos. En su soledad, el calor de una fogata como aquella le habría cambiado la vida. Cuando doña Marcelina lo abrazó en agradecimiento, algo en su interior se quebró y se reconstruyó al mismo tiempo. Era un abrazo cálido, lleno de sinceridad, como el de una familia que nunca tuvo. Desde entonces, don Renato no dejó que a doña Marcelina le faltara leña. Cada vez que podía, traía más desde los Altos, y en ocasiones también le llevaba algo de comida. La anciana, a su vez, siempre tenía un gesto para él: un poco de sopa caliente, un pedazo de pan recién horneado o simplemente un rato de conversación bajo la luz de la fogata. Renato empezó a encontrar sentido en aquellos pequeños actos. En medio de su lucha por abrirse paso en la vida, esas visitas a doña Marcelina le daban un propósito, un lazo que llenaba los vacíos de su existencia. Y así, la fogata de doña Marcelina no solo unió a los niños del pueblo, sino también a 2 almas solitarias que en ese intercambio de cariño y cuidado encontraron el calor que tanto habían necesitado. En Mantay, la modernidad llegó en silencio, traída por postes de madera que cortaban el cielo y cables que cruzaban las calles como hilos tendidos por manos invisibles. Al principio parecían ajenos al paisaje, extraños en un pueblo donde las noches siempre habían sido gobernados por el resplandor tenue de un mechero o una fogata. Mientras los postes se levantaban y los cables se tendían, Renato seguía con su tarea habitual: llevar leña a la casa de Marcelina. Pero algo había cambiado. Durante días, Renato comenzó a traer cargas más grandes, acumulándolas cuidadosamente en el patio. Cada tarde aparecía con otro atado,
dejando que se apilara junto a los demás hasta que la cantidad ya parecía exagerada. Marcelina, intrigada, lo miró una tarde mientras él dejaba otro gran atado de madera. Renato, hijo, ¿por qué traes tanta leña? ¿Acaso planeas alimentar a este fuego para siempre? Renato dejó el atado en el suelo y se enderezó, limpiándose el sudor en la frente. Doña Marcelina, es que me voy lejos, ¿sabe? Me ofrecieron trabajo y no sé cuánto tiempo estaré fuera. Quiero que tenga suficiente leña mientras no esté aquí. La anciana lo observó en silencio, sintiendo una mezcla de gratitud y tristeza. Luego, con una voz suave, respondió: Gracias, Renato. No debiste molestarte tanto. Pero quiero que sepas esto. Este fuego estará aquí esperándote cuando vuelvas. Renato asintió. Su rostro estaba sereno, pero cargado de una emoción que no podía expresar. Durante varios días más siguió trayendo leña hasta que consideró que había suficiente para muchas noches. Finalmente llegó el día de la despedida. Cuando dejó el último atado junto al resto, Marcelina lo miró con los ojos humedecidos. Cuídate mucho, hijo. Que todo te vaya bien. Renato inclinó la cabeza y al verla dejar caer una lágrima mientras lo despedía, sintió algo que nunca antes había experimentado. Era la primera vez que alguien lo miraba partir con esa tristeza, como si realmente su ausencia fuera importante. Con un nudo en la garganta, se giró y se marchó. El tiempo siguió su curso, y fue entonces cuando los postes y los cables que habían llegado en silencio cobraron vida. Una noche de repente las luces se encendieron, la electricidad se desplegó por todo Mantay, iluminando las calles y entrando en las casas como una promesa de progreso. Pero con la luz llegó algo más. Un vecino había adquirido un televisor y la noticia se propagó rápidamente. Los niños del pueblo, llenos de curiosidad, se acercaron a la casa mirando desde las ventanas o atreviéndose a pedir entrar. Señor, ¿nos deja ver su televisión?, preguntaban con timidez. El dueño, orgulloso, les permitió entrar y pronto el salón se llenó de pequeños espectadores, sentados en el suelo, con los ojos abiertos de asombro, contemplando las imágenes en movimiento, un mundo nuevo que parecía tan real como mágico. Y así, la televisión empezó a cambiar las noches en Mantay, desplazando poco a poco las costumbres que habían mantenido al pueblo unido bajo la luz cálida de las fogatas y las historias. Las noches en Mantay seguían llegando como siempre, pero algo había cambiado. La fogata de Marcelina continuaba encendiéndose cada tarde, fiel al calor que había sostenido tantas historias y recuerdos, pero ahora ese resplandor que antes se veía desde lejos había sido opacado. Las luces frías y constantes de los postes cubrían el pueblo con su brillo artificial, relegando a la pequeña llama de Marcelina a una penumbra insignificante.
Lo que antes era un faro cálido y acogedor se había convertido en un punto apenas perceptible en medio de un mar de luz eléctrica. Marcelina, sentada junto al fuego, permanecía inmóvil, con la mirada perdida. Sus ojos, antes llenos de vida, al contar historias, estaban ahora vacíos, como si buscaran algo que no podía encontrar. La leña ardía como siempre, pero el alma de la anciana parecía apagarse poco a poco. La tristeza comenzó a consumirla. Tarde tras tarde encendía la fogata, esperando que alguien llegara. Pensaba que tal vez los niños aparecerían, que su risa volvería a llenar el patio, que el sonido de sus preguntas rompiera el silencio. Pero no venía nadie. Cada llama que chisporroteaba en la fogata parecía quemar un pedazo de su esperanza. Su alma, golpeada por el peso de la soledad, se resquebrajaba un poco más con cada noche, y aún así no cejaba. En su corazón se aferraba a la idea de que un día alguien volvería. Pero las sombras que rodeaban a Marcelina ya no eran de la noche, eran las de una tristeza que la envolvía como un manto. Habían pasado varios meses desde que Renato se marchó de Mantay. Su regreso al pueblo estaba cargado de emoción y ansiedad. Su corazón latía con fuerza mientras cruzaba las primeras calles. Apenas llegó, no fue a su casa. Lo primero que hizo fue dirigirse a la casa de doña Marcelina. La tarde envolvía al pueblo con sus últimos rayos y el cielo se teñía de tonos naranjas y violetas. Cuando Renato llegó al patio, algo le inquietó. La pila de leña que había dejado había sido gastada, pero no mucho, y el lugar estaba en un silencio extraño. A esa hora, doña Marcelina solía estar encendiendo la fogata, pero no había rastro de llamas ni de su figura junto al fuego. ¡Doña Marcelina!, llamó con una voz que resonó en el vacío. Sin respuesta, decidió entrar a la casa. Adentro, la penumbra lo recibió y un aire frío cargado de soledad lo envolvió. Apenas distinguió un susurro. ¡Aquí! Renato avanzó rápidamente y encontró a doña Marcelina tendida en su cama. Sus ojos estaban hundidos, rodeados de sombras, pero en ellos brillaba una chispa de emoción al verlo. Su piel pálida y su figura débil mostraban claramente que el tiempo y la soledad habían hecho mella en su salud. Doña Marcelina, usted está muy mal, dijo, arrodillándose junto a la cama con una mezcla de preocupación y tristeza. No te preocupes, hijo. Esto es solo lo que toca a los viejos como yo, respondió ella con una sonrisa muy cansada. Renato sacó el paquete que había traído consigo, desenrollándola con cuidado. Le traje regalos. Pensé mucho en usted mientras estaba lejos. Al verlos, los ojos de Marcelina se llenaron de lágrimas. Entre los obsequios estaba una manta hermosa, tejida a mano, con colores vivos que parecían reflejar la calidez de quien la traía. Hijo, gracias. Nadie ha tenido un gesto tan grande conmigo en mucho tiempo. Renato la ayudó a sentarse con movimientos cuidadosos, como si temiera romper algo frágil.
Luego tomó la manta y la cubrió con delicadeza, asegurándose de que quedara bien ajustada sobre sus hombros. Que no se le caiga, doña Marcelina. Quiero que siempre esté abrigada. Ella levantó la mirada hacia él y con una voz temblorosa pidió: Hijo, haz feliz una vez más a esta anciana, una última vez. Renato, conmovido, asintió. La ayudó a levantarse despacio, sosteniéndola con firmeza, mientras la llevaba al patio. Allí encendió la fogata. Cuando las llamas comenzaron a bailar, el rostro de Marcelina se iluminó como si el fuego hubiese devuelto la vida a su alma. Con una voz débil, pero cargada de emoción, comenzó a contar un cuento. Era una historia que llenó el aire con imágenes de tiempos antiguos, de apus vigilantes y estrellas que guiaban a los viajeros. Mientras narraba, miraba a Renato, como si viera en él a todos sus hijos, a todos aquellos que ahora estaban lejos. Renato no apartó la vista de ella. La cuidaba, asegurándose de que la manta no se deslizara de sus hombros, atento a cada movimiento, a cada pausa en su voz. Cuando terminó el cuento, Marcelina dejó caer la cabeza hacia atrás con una sonrisa tranquila. Gracias, hijo. He sido feliz esta noche. Gracias por escucharme, por hacerme sentir viva una vez más. Esa fue su última historia. Esa noche, Marcelina fue feliz contando ese cuento, tan feliz como no lo había sido en mucho tiempo. Pasaron pocos días antes de que Marcelina emprendiera su viaje hacia lo desconocido. Durante ese breve tiempo, Renato nunca se apartó de su lado. Cuando ella partió bajo las sábanas calientes de un hospital, su ausencia dejó en él un vacío indescriptible. Días después, en el cementerio del pueblo, Renato se encontraba frente a la cruz de madera que marcaba la tumba de Marcelina. El viento soplaba con fuerza, levantando polvo y hojas secas a su alrededor. Pero él permanecía inmóvil. Su mirada estaba fija en aquella cruz, como si todo el peso de su vida convergiera en ese instante. Tomó una pequeña brocha y un pequeño frasco de pintura que había traído consigo. Mientras la cruz aguardaba su toque, sintió cómo las emociones lo envolvían. Por primera vez en su vida entendió que había perdido algo invaluable. Aquel tiempo con Marcelina le había dado lo que siempre le faltó: el calor de una familia. Ella, sin pretenderlo, le había mostrado lo que significaba el amor de una madre. En cada cuidado, en cada historia, en cada mirada, había llenado un vacío que lo había acompañado toda su vida. Con la brocha en mano y un nudo en la garganta, se acercó lentamente. Respiró hondo y mientras trazaba las letras sobre la madera, sus ojos se llenaron de lágrimas. En esa cruz pintó con cuidado una sola palabra, aquella que resumía todo lo que Marcelina había significado para él: mamá.